na nadadangog sa Kabikolan maging sa enterong Kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan, 40 minutos, makagi po ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abrigana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito. Uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip. Urulay food trip. Chika, Tora Max. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang Diyos Marhay na aga sa Indugabos, ako po si Bert de los Martires. Asin ini ang programang Alcalde sa Kusina. Hali po digdi sa Naga City, Philippines, sa OKFM 97.5. Ayun yan pala sa TV, di kami nadadalan ta nagkigwaning damage sa moyang transmitter sa telebisyon. Alagad pwede kaming madalan sa paginin na Facebook and YouTube. Sa man na parte kan Kinaban. Pag-aro kaning medyo naglulumlum naman bagang panahon ngunyan, garo mauran-uran, kaya ning nakaging siguro mga 2 days ago, mainit. Pero ngunyan, garo panahoning tiguran, pirming malumlum, nagbabago na sinuran, minapundo, kaya imbis na nagpaparababaan ako ta ng mga baha, garo nadidelay dahil nagdadagdag na naman ang tubig. Pag katapos patikan na bagyo na medyo tinutubig ang mga igwaning mga sa tao po kang sakit. Sa tao ning problema dahil tinamaan kita ning bagyo, igwaning kaugmahan ining mga naglaladlad ning pangki ning mga net sa mga hararom na tubig na unin sinanop na Tayaon dyan ang mga puyo, talusog, hito, pero kadaklang kayan puyo. Kaya sa mga umangon yan, igwaning mga pangkimpig laladlad dyan, ang nagbangga dyan na sira, dahil na nakakadulag. Pag pig-aahon yan, ang apur kaya nagtitibaw ngayon, matibaw. Malata sabi nga ni Kuyan, Jonathan Lopez, kang burung-burungan Milaor. Ining samuyan technician. Si Hermano ngaya, itong grabe nga ba sa umami ngaya na ang tubig nag-aapaw na sa Tinampo, connecting Milaor and Minalabak. Naglalad nga ning kuyan, ning pangki, ning net. Maugmaon nga, pagtibaw nga, baldi-balding puyo. Pagkatapos garo, mapuyo talaga ngunyan, malat si Councilor Arnel Ibasco kanaman, may wasang umahan kayan. Siguro nagladlad man, nagtibaw, sarong aldaw, nag-text sa kuya. Gusto mo nga papabert ning pinagrok na puyo. Ako sa totoo lang, para kakan ako ning puyo, pero di pa ko nakanamit kang pinagrok. Ako aki pa. Anya ko di mo ko pagkatulan, tagal makasayangon na ako sana ang manamit kayan. Ang pamilya ko di po tatao kang sira sa tabang. Ay di makarakan kayan, di sinatatao. Baliktad na marikang kami mga aki pa. Kang kami mga aki pa ang pagkapaslumi sa mga sira sa tabang. Arog kang puyo, mirapina o inapo na gurame, lalong-lalo ng talusog na darakula. Saka, ang pinaka-first class kaya sa kuyan, sa sira sa tabang, ipo ang hito. Lalong-lalo na kung dakulang hito. Garo yan, kumbaga sa mga gem, garo bulawan. Pag hito ang nadakop mo, pinakamasiram. Although ang nagsusunod dyan ang talusog. Pero ang kadakol dyan, iyo ang ang puyo. Kaya lang ang puyo kaya matagaso na maray na kiskisan. Samantalang ang hito, pigapulas lang yan ning abo, tanganing mahali ang alnas. Pinupugok lang ang payo. Tabaka matunog ka kan tingo ka yan.
Pero pinakamasiram talaga ang kuyan, ang yan, hito. Ano? Lalong-lalo na natural na hito, masiram. Pag pigugutaan, o bagaman deep fry, uy, managum. Aram mo, pag, yan ang mga, aram kong, yan ang gulping paniraangon yan, dahil dengay nakadarakop ning sira sa kadagatan, sa San Miguel Bay, sa Ragay Gulf, yun ay ning Pasakaw, dahil naging maraot nga ni si panahon, saka naging bulanon. Kaya ang gulping siraangon yan, ining sira sa Taabang. Pagkatapos na niya sa Taabang, ang pinaka-reyna, pinakamahal, pinakamasiram, yung ang Burirawan. Yan. Itong magurang kang nakasili. Bira man yan sa, iyang kinakukuha yan sa mga salog na garo nagkukonektar na sa kadagatan. Itong inapo na brackish water. Kaya garo masira mo yan magsira ni mga arok yan. Ano? Kaya lang igwan ni mga aki na dayken tatao. Kaya sabi ko ki Councilor Arnel Ibasco kan kuya ka naaman. Day ka na lang niya magsayang magbiyay pasiring sa kuya. At ako man lang makakan. Pabayain na niya ako. Salamat na lang sa offer mo. Nag-offer man ko na kaya salamat na lang ki Councilor Arnel Ibasco. Pig-offeran ako ning pinagrok. Ang termino pating pinagrok, garo itong hula mo hinumbalan bagang garo may kalabang kang linamasa mo, garo pinagrok nga. O iba man pala to, pinugok man pala to. Garo nga pinugok. Pero ang tatara mo na pinagrok, garo ito may kalabang kang linamasa mo ta nagpapasaway. Ngunyan na, ay marayray naman mga panahon. Ini nagraray-naan sa tuyang panahon, mas nga ni medyo malumlum ang kalangitan. Tandaan ta, nagdadangadang na ang Pasko. Is red.